chapter of the third part of Antya-lila, chapter 20. I ten wzór podaje nam Krishna Kshetra Swami w ostatnim rozdziale, ostatniej części Caitanya-caritāmṛty, w 20 rozdziale Antya-līlī. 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 So, in that chapter, Krishna Kshetra describes the mood of Chaitanya Mahaprabhu in his recitation of these 8 verses of the Shikshastra. I w tym rozdziale Krishna Kshetra Swami podaje nastrój, jaki Pan Chaitanya miał podczas intonowania świętych imion i wyrażony w tej Shikshasтрze. And how he describes, we can understand from his description that Chaitanya Mahaprabhu was overwhelmed, of course, with his great love for the Lord. Z jego opisów widzimy, że Pan Chaitanya był oczywiście pogrążony w tej swojej wielkiej miłości do Pana. But you could say the substance, what was making the substance of this mood that he had was a sense of great humility. Ale można powiedzieć, że tą substancją, jaką Pan Chaitanya miał, była taka wielka pokora. And as he recites each of the verses, he becomes more and more absorbed in the sense of humility. I recytując kolejne wersety Shikshashtaki, coraz bardziej absorbuje się tą pokorą. So all of that, because that's the very last chapter, it's the, we say in English, grand finale. It's the grand conclusion to this amazing book, the Caitanya-caritāmṛta. I ten opis w ostatnim rozdziale jest takim grand finale, taką wielką konkluzją tego wspaniałego dzieła, jakim jest Caitanya-caritāmṛta. You know, like a big symphony orchestra with 100 performers in the orchestra. Tak jak gdy mamy wielką orkiestrę, w której gra setka muzyków. And they're playing, I don't know who is a great Polish composer for symphony. I grają dzieła, nie wiem jaki jest wielki polski kompozytor symfonii. Penderecki? Penderecki. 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 Okay. I don't know Penderecki. Yeah, Panduranga. Panduranga. That's the Polish version of Panduranga. To jest polska wersja Pandurangi. Anyway, I don't know of any of his symphonies, but some of the 19th century symphonies come to a grand, intense, loud finale at the end. Nie znam żadnych jego symfonii, ale takie wielkie XIX-wieczne symfonie kończyły się takim wielkim finałem. Welcome finale. Yeah, something that gets everyone's adrenaline going. Co sprawiało wzrost adrenaliny u każdego. Yeah, especially the Germans. Zwłaszcza u Niemców, with their Beethoven. Którzy słuchali swojego Beethovena. It's sort of like, yes, we're going to take over the world. Tak, przejmiemy świat. Yeah, that's another story. Ale to już jest inna historia. But the grand finale of Caitanya-caritāmṛta is Krishna Das Kaviraj describing this intensely deep devotional humility of Chaitanya Mahaprabhu. I tym właśnie grand finale, wielkim zakończeniem Caitanya-caritāmṛty jest opisanie tego pełnej pokory, wielkiego oddania Pana Chaitanya Mahaprabhu. And going back to chanting the holy name, we understand how essential it is, this attitude of humility. A wracając do intonowania świętych imion Pana, możemy docenić, jak ważna jest ta pokora w intonowaniu. Such that we're reminded, we are warned to avoid so many kinds of offenses while chanting, and especially is the offense of
offending other persons in general, and in particular Vaishnavas. Także ostrzega się nas przed popełnianiem oblaz wobec intonowania, a zwłaszcza oblaz wobec innych różowych istot, a szczególnie wielbicieli. So, I think this is maybe one way to start off. What I'd like to do is a bit of overviewing of some of Caitanya-caritāmṛta, the Antya-lila. Także to, co chciałbym zrobić na początku, to dać przegląd Antya-līli czy Caitanya-caritāmṛty. Because particularly the first, there's 13 chapters. As I said, the whole Antya-lila has 20 chapters. So the first 13 chapters, in a way, they have a particular theme with two parts. Tak jak powiedziałem, Antya-lila ma 20 rozdziałów i pierwszych 13 rozdziałów porusza taki główny temat w dwóch częściach. As some devotees know, I like to do Shastra overviews. Tak jak niektórzy bhaktowie zapewne wiedzą, lubię robić taki przegląd szastru. I was giving some lectures online for devotees in China on Bhagavatam, and I was going through a few chapters at a time, and at one point they said, slow down. Robiłem ostatnio wykłady ze Śrīmad Bhagavatam dla chińskich bhaktów i tak robiłem przegląd jednorazowo kilku rozdziałów. Także ci bhaktowie mi powiedzieli, zwolnij, to już jest za dużo. Zwolnij. So I did slow down all the way to only one chapter per lecture. I zwolniłem do tego stopnia, że na jednym wykładzie poruszałem tylko jeden rozdział. Anyway, I just wanted to, because I was thinking about tomorrow. Of course, tomorrow we're celebrating Panihati Festival. Myślałem o jutrzejszym dniu, w którym oczywiście będziemy obchodzić festiwal Panihati. Which is described, chapter 6 of Antya-lila is giving that description. Który opisany jest właśnie w 6 rozdziale Antya-līli. And so I thought, kind of leading up to that, we can see what Krishna-das-kaviraj is describing. Także tak niejako wprowadzając nas do tego, chciałem poruszyć, co opisuje Krishna-das-kaviraj. Does this sound like a good idea? Czy to brzmi jak dobry pomysł? Yeah? Dlaczego nie? So the first chapter is called Śrīla Rupa Goswami's second meeting with the Lord. Więc pierwszy rozdział zatytułowany jest Drugie spotkanie Sanatany Goswamiego z Panem. Now something to keep in mind about the Goswamis, Rupa, Sanatan, in particular these two. Odnośnie Goswamich, zwłaszcza odnośnie tych dwóch, jak Rupa i Sanatana, powinniśmy pamiętać, is the background they came from. They were employed, I'm sure most of you know, by the king of Bengal, Hussein Shah. powinniśmy pamiętać ich niejako pochodzenie. Oni byli zatrudnieni w służbie u króla Bengalu, Hussein Shah. And it's significant that Hussein Shah was Muslim. I ważne jest to, że Hussein Shah był muzułmaninem. And it's significant because of the culture at that time in Bengal. It was a highly segmented kind of culture. I jest też ważne to w kontekście kultury w Bengalu w tamtym czasie. Była to bardzo podzielona kultura. In which Hindus would not mix with Muslims. W której Hindusi nie mieszali się z muzułmanami. And here is Rupa and Sanatan. They were more than mixing. A tutaj Rupa i Sanatana nawet więcej niż mieszali się. They were in the highest positions
as ministers for the king. Oni byli na najwyższych pozycjach jako ministrowie dla króla. Which means associating very closely Co znaczy, with the courtiers and with the king himself. Co znaczy, że naturalnie mieli bardzo bliski związek z całym dworem i samym królem. And normally this would have meant, as far as their own background went, that they would have been considered by their own family members or people of their caste as outcast. Więc normalnie by to oznaczało dla ich członków rodziny i ludzi z ich kasty, że oni byli wykluczeni z kasty. And it's a little hard for us in Western culture to appreciate what that could mean. It was a very heavy thing to be outcast. Dla nas, wychowanych w kulturze zachodniej, jest bardzo ciężko zrozumieć, co to znaczy, że bycie wykluczonym z kasty jest czymś bardzo ciężkim. So when they came to, when they met Chaitanya Mahaprabhu the first time, this chapter is talking about the second time, and when they met the first time, they threw themselves at Mahaprabhu's feet. They were they were very humble. And one of the reasons they were humble was because of their social identification. Więc na pierwszym spotkaniu, ten rozdział opisuje już drugie spotkanie, ale gdy pierwszy raz spotkali się z Chaitaniem Mahaprabhu, to tak rzucili się na ziemię z wielką pokorą i jednym z powodów tej pokory była ta pozycja społeczna. Now, socially they're in this very sort of rejected position, and educationally they're highly educated. Społecznie oni byli tacy wykluczeni, ale jeśli chodzi o ich edukację, to oni byli bardzo, bardzo wykształceni. They were fluent in several languages. Byli biegli we wielu językach, Including, of course, including Sanskrit, but also Arabic and Persian. Wliczając oczywiście sanskryt, ale także arabski i perski. Some of the writing of Rupa Goswami, the handwriting of Rupa Goswami, can be seen at the Vrindavan Research Center in Vrindavan. We Vrindawańskim ośrodku badawczym można zobaczyć niektóre rękopisy Rupy Goswamiego. I've seen one piece that he wrote. It's Sanskrit, but it's in Bengali script. Widziałem jedną stronę, którą napisał, mimo że napisane jest w języku sanskryckim, to jednak użył alfabetu bengalskiego. Very fine script, very beautiful. Jest to bardzo pięknym pismem napisane. Well, as we all know, Rupa Goswami wrote many things on the order of Chaitanya Mahaprabhu. I jak wszyscy wiemy, Rupa Goswami napisał wiele dzieł na polecenie pana Chaitanya Mahaprabhu. He became known as the Rasa Acharya of the Gaudiya Vaishnavas, especially for his Bhakti Rasamrita Sindhu. Jest znany jako Rasacharya, zwłaszcza za swoje dzieło Bhakti Rasamrita Sindhu. And he wrote dramas. A także pisał skrypty do sztuk teatralnych. Shtuka. And he was writing a drama, and as he was writing it, he had was it a vision or an audition? He heard, in any case, from Satyabhama, I believe it was. Yes. I pisząc miał taką wizję, czy raczej byśmy powiedzieli, że tak słyszał Satyabhamę. Well, he had a dream. Satyabhama came to him in a place called Satyabhamapur. We śnie pojawiła się jemu Satyabhama w miejscowości Satyabhamapur. And she advised Rupa Goswami to write a separate drama about her. I zaleciła mu, żeby napisał osobną sztukę poświęconą właśnie jej. You write a drama about me?
It will be very beautiful. Napisz sztukę o mnie, będzie piękna. And so he took that very seriously, that advice, naturally, and what was going to be one drama became 2 dramas. I naturalnie, bardzo poważnie przyjął tą instrukcję i ta jedna sztuka nawet dzieliła się na 2. So eventually in Puri, we get this scene where Chaitanya Mahaprabhu is meeting with Haridas Thakur. I jest opisane spotkanie pana Chaitanya Mahaprabhu z Haridasem Thakurem w Jagannath Puri. Now, I should have perhaps said, I started to say, there's one theme and 2 parts to these first 13 chapters. I zacząłem już mówić, że w tych pierwszych 13 rozdziałach jest poruszony jeden temat rozdzielony na 2 części. And the theme is, we can say the general theme is the behavior of Vaishnavas. Takim ogólnym tematem jest zachowanie Vaishnavów. And you can say it's divided in 2. There's glorification of behavior of certain Vaishnavas. I to jest podzielone, można powiedzieć, na 2 części. Jednym jest gloryfikacja zachowania pewnych Vaishnavów. And there's correction of other Vaishnavas. I jest też korekta zachowania innych Vaishnavów. And it kind of goes back and forth between these 2. I to tak przechodzi z jednego na drugie. So what we get is so many sorts of lessons how to be a Vaishnava. Także ostatecznie dostajemy tak wiele różnych lekcji, jak być Vaishnavą. And how to not be a Vaishnava. I jak nie być Vaishnavą. So that we can properly chant the holy name. Tak, byśmy mogli właściwie intonować święte imię. So Chaitanya Mahaprabhu is meeting Haridas Thakur, and he's also meeting Rupa Goswami. And Rupa Goswami is in the process of writing this drama. Także pan Chaitanya Mahaprabhu spotyka się z Haridasem Thakurem, a także z Rupą Goswami wtedy, gdy on pisał tą sztukę. And he at one point understands that Chaitanya Mahaprabhu is now confirming what he had heard from Satyabhama, that he should write 2 dramas instead of 1. I pan Chaitanya potwierdza to, co on wcześniej usłyszał od Satyabhamy, że powinien napisać 2 sztuki zamiast jednej. And this is a lesson for us. We may get some idea. I should do this for Krishna. I to jest taka lekcja dla nas. Czasem możemy mieć jakiś pomysł. Powinienem zrobić to dla Kryszny. Maybe you get a dream. Może nam się to przyśni. And maybe Krishna comes to you. A może Kryszna do ciebie przyjdzie. Or Satyabhama. Czy Satyabhama. Or Haridas Thakur. Czy Haridas Thakur. Or Srila Prabhupada. Czy Srila Prabhupada. Tak. Or Vyasaki Prabhu. Czy Vyasaki Prabhu. He says, go out and chant the holy name. I powie, idź i intonuj święte imię. So then we wake up Budzimy się in ecstatic mood. Yes, I will do it. w ekstatycznym nastroju. Tak, zrobię to. That's very nice, but To bardzo dobrze, ale we must also get confirmation from the Vaishnava. ale musimy także uzyskać potwierdzenie od Vaishnavów. And that does not mean we can bribe the Vaishnavas to tell us what we want them to say. A to nie oznacza przekupienie Vaishnavów, byśmy powiedzieli nam to, co chcemy, by powiedzieli. Yakshamuli bribe. Przekupić. Przekupić. Yeah, yes, możliwe. Vaishnava. So, yeah. Anyway, so Rupa Goswami had this confirmation from Chaitanya Mahaprabhu, and so he was writing this drama. Więc pan Chaitanya Mahaprabhu potwierdził to Rupie Goswamiemu, więc zaczął on pisać ten scenariusz. And one of the verses which he wrote, which becomes famous by Krishnadas Kaviraj, is as follows. I jeden werset, który napisał
tej sztuce, który stał się słynny dzięki Krishnadasowi Kavirajowi, brzmi tak. That very personality who stole my heart during my youth is now again my master. Ta osoba, która ukradła moje serce w młodości, ponownie jest moim Panem. These are the same moonlit nights of the month of Chaitra. Jest to ta sama księżycowa noc miesiąca Chaitra. The same fragrance of malati flowers is there. Jest ten sam zapach kwiatów malati. And the same breezes are blowing from the Kadamba forest. I te same wiatry wieją z lasów Kadamba. In our intimate relationship, I am also the same lover. I w naszym intymnym związku jestem tym samym kochankiem. Yet still my mind is not happy. Jednakże mój umysł nadal nie jest szczęśliwy. It's not happy here. Nie jest tu szczęśliwy. I am eager to go back to that place on the bank of the Reva under the Vetasi tree. Pragnę wrócić do tego samego miejsca na brzegu rzeki Reva pod drzewem Vetasi. That is my desire. Tego pragnę. This one verse is so much appreciated by Caitanya Mahaprabhu because he understands that Rupa Goswami understands what is Caitanya Mahaprabhu's mood. Pan Caitanya Mahaprabhu tak bardzo lubi ten werset, dlatego że on dowodzi, że Rupa Goswami rozumie nastrój Pana Caitanya. At the same time, by quoting this verse, Krishnadas Kaviraj is letting us in not only on understanding what is Lord Chaitanya's mood, A Krishnadas Goswami, cytując ten werset, nie tylko pozwala nam poznać nastrój Pana Caitanya Mahaprabhu, that he is in the mood of Srimati Radharani and feeling simultaneously being with Krishna but not satisfied because they're in the wrong place, they're in Kurukshetra instead of being in Vrindavan. że jest w nastroju Srimati Radharani, która jest z jednej strony szczęśliwa spotykając Krishnę, ale nie do końca, dlatego że są w niewłaściwym miejscu, są na Kurukshetrze, zamiast być we Vrindavan. And this then simultaneously helps us to understand what is the mood of Chaitanya and his followers in performing the Ratha Yatra. I to pozwala nam zrozumieć nastrój Pana Chaitani i innych bhaktów podczas wykonywania Ratha Yatry. And at the same time we understand how Caitanya Mahaprabhu is embracing Rupa Goswami in the deepest sense because of his deep understanding of his mood. I jednocześnie możemy zrozumieć, dlaczego Pan Chaitanya tak wyjątkowo obejmuje Rupę Goswamiego, dlatego że on tak bardzo głęboko rozumie jego nastrój. So now I'm going to jump to the second chapter, which is the chastisement of Junior Haridas. Teraz przeskoczę do drugiego rozdziału zatytułowanego Ukaranie Juniora Haridasa. And one of the most striking things about this account of Junior Haridas's chastisement is the wonder that we may all feel at what must be Caitanya Mahaprabhu's mood. How is it? How is it that he became so cold? I jedną z nauczek z tego rozdziału jest to, że możemy zrozumieć ten nastrój Pana Caitanya Mahaprabhu wobec Juniora Haridasa, dlaczego on stał się taki osły czy orzędły. So cold that what did Haridas do? From the description of what he does, it seems it's not serious. He just went to this elderly lady and asked her for some rice, and he got some rice, and he came back. Taki osły czy orzędły po tym, co zrobił Junior Haridas, co my nie potrafimy zrozumieć, co takiego wielkiego się stało. On po prostu poszedł do tej starszej kobiety, poprosił ją o trochę ryżu, dostał ten ryż, ugotował go
And one thing we get a very nice picture of, Krishnadas Kaviraj lets us see how much the devotees cared for Haridas, Junior Haridas's welfare. They pleaded with Lord Chaitanya, please take him back, it wasn't so serious. I też Krishnadas Kaviraj Goswami pokazuje nam taką piękną rzecz, jaki wspaniały nastrój mieli bhaktowie, którzy tak wstawiali się za Juniorem Haridasem u Pana Chaitani. Proszę, przyjmij go, to nie było takie poważne. They said, certainly, this can be adjusted. Oni powiedzieli, z pewnością można to naprawić. But Chaitanya Mahaprabhu absolutely would not allow Junior Haridas to come into his presence. Ale Pan Caitanya Mahaprabhu stanowczo nie pozwalał pojawiać się Haridasowi juniorowi w jego obecności. This is an example of what one scholar has called hard bhakti. To jest przykład tego, co jeden uczony nazwał twardą bhakti. Twardą bhakti. Yeah, sometimes it gets hard. Tak, czasem bhakti jest twarda. And as you may know, this story that because Chaitanya Mahaprabhu would not accept Haridas, what did he do? He went away. He went to the bank of the Ganga at the Triveni at Prayag, and there he gave up his life, entering into the water. I tak jak wszyscy wiemy, co dalej się stało, Junior Haridas, nie będąc przyjętym przez Pana Chaitanię, udał się nad brzeg Gangesu do Triveni w krajach i tam porzucił swoje życie. And when Chaitanya Mahaprabhu heard about this, when he heard that this had happened, what did he say? A co powiedział Pan Chaitanya Mahaprabhu, gdy usłyszał, co się stało? He said, very good. Powiedział, bardzo dobrze. Yeah. And so Krishnadas Kaviraj says, the ways of Chaitanya Mahaprabhu are very mysterious. I Krishnadas Kaviraj Goswami powiedział, że te sposoby Pana Chaitani są bardzo tajemnicze. It's understood he's teaching a lesson. Oczywiście możemy zrozumieć, że on daje nam lekcję. But we might all feel maybe he was teaching a lesson a little too intensely. Maybe it didn't have to be, so hard. Ale możemy sobie pomyśleć, że może ta lekcja była zbyt intensywna, może on nie musiał być taki surowy. But again and again, Krishnadas Kaviraj emphasizes that Chaitanya Mahaprabhu is the fully independent Supreme Personality of Godhead. Ale raz po raz Krishnadas Kaviraj Goswami podkreśla, że Pan Chaitanya Mahaprabhu jest w pełni niezależną osobą Boga. And so just one verse from this chapter that encapsulates Lord Chaitanya's mood in this incident. Przeczytam jeden werset z tego rozdziału, który tak skrótowo pokazuje nastrój Pana Chaitani w tym zdarzeniu. It says, Lord Chaitanya says, I cannot tolerate seeing the face of a person who has accepted the renounced order of life, but who still talks intimately with a woman. Pan Chaitanya Mahaprabhu mówi, nie mogę tolerować widzenia twarzy osoby, która przyjąwszy wyrzeczony porządek życia, nadal intymnie rozmawia z kobietą. Now there's one tradition of this story. I don't know where it comes from, so Yes. it's not necessarily authentic, but the tradition is that actually, yes, there was Madhavi, the elder lady, but there was a young lady present. Jest taka tradycja, nie wiem na ile to jest autoryzowane, ale mówi się, że tam oprócz tej Madhavi była też jeszcze inna młoda kobieta. And that he was speaking with her and speaking in a light way, a joking way, not appropriate for the saints.
I on rozmawiał z nią w taki dosyć frywolny sposób, niewłaściwy dla syna syna. Just noticed. Yes. Jedynie tak zauważył, jaka ona jest atrakcyjna. In any case, when the devotees of Lord Chaitanya heard about this, they all became very grave and very careful. Także gdy bhaktowie Pana Chaitanya usłyszeli o tym, to stali się bardzo poważni i bardzo uważni. Yeah. So this is one example. There's praise of Rupa Goswami, and then there's the chastisement of Haridas, Junior Haridas. Także w tym rozdziale jest wychwalanie Rupy Goswamiego i ukaranie juniora Haridasa. Ukaranie. Ukaranie. And then we have the next chapter, which is the glories of Srila Haridas Thakur. So we go back to glorification of the devotee. I następny, trzeci rozdział opisuje chwały Haridasa Thakura. Także znów mamy tutaj ukazane chwały wielbiciela. There are two Haridasas, one junior, one senior, and now we meet the senior Haridas. Jest dwóch Haridasów, młodszy i starszy, i teraz spotykamy starszego Haridasa. And in a similar way, but different, a similar way as with Rupa and Sanatana Goswami, Haridas Thakur is socially associated with Muslims. I w podobny sposób, choć nieco inny, tak samo jak Rupa i Sanatana Goswami, Haridas Thakur również miał towarzystwo muzułman. That association, that identification meant it was significant again. One thing it meant was that Haridas never even tried to enter into the Jagannath temple in Puri. I to towarzystwo miało różne reperkusje. Jedną z nich było to, że Haridas Thakur nawet nie próbował wejść do świątyni Pana Jagannatha w Jagannath Puri. But he got even better than that. Ale dostał coś jeszcze lepszego niż to. Because Chaitanya Mahaprabhu, the Supreme Personality of Godhead himself, went personally to visit Haridas Thakur every day. Bo Pan Chaitanya Mahaprabhu, Bóg najwyższa osoba, on codziennie udawał się odwiedzić Haridasa Thakura osobiście. And he would, we say in English, he would hang out with him. He would enjoy his company. They relished each other's sangha. I tak przebywał z nim i wzajemnie cieszyli się taką sangą, towarzystwem swoim. So much so, and that will be described in a later chapter, that because Haridas was considerably older than Chaitanya Mahaprabhu, he was more like somewhere perhaps the age of Advaita Acharya, who was some 50 years older than Chaitanya Mahaprabhu in worldly terms. Do tego stopnia, że tak jak to zostanie opisane w kolejnych rozdziałach, ponieważ Haridas Thakur był starszy od Pana Chaitani w dość znaczny sposób, był w wieku Pana Advaita Acharya, czyli jakieś około 50 lat starszy. So the time came when Haridas realized that he is going to leave the world. Także przyszedł czas, kiedy Haridas Thakur zdał sobie sprawę, że wkrótce odejdzie z tego świata. And Chaitanya Mahaprabhu also understood this time has come. I Pan Chaitanya Mahaprabhu również zrozumiał, że ten czas nadszedł. And so he, as he would usually do, he went to meet Haridas Thakur, and as Haridas was having Chaitanya Mahaprabhu's darshan. I tak jak zwykle, Pan Chaitanya Mahaprabhu udał się do Haridasa Thakura i Haridas Thakur, mając darshan Pana Chaitanya Mahaprabhu, Then Haridas Thakur left his body. Haridas Thakur opuścił swoje ciało. With all the other devotees present, everyone chanting the holy name. W obecności wszystkich innych bhaktów, którzy wszyscy intonowali święte imię. Such that everyone remembered, so to say, everyone remembered the departure
Bhishma Dev in the presence of Krishna. I w tym momencie wszyscy rozpamiętywali odejście Bhishma Devy w obecności Kryszny. At this time, Haridas Thakur, the body of Haridas Thakur was taken up in the arms of Chaitanya. He lifted up his body. I wówczas pan Chaitanya Mahaprabhu swoimi rękami podniósł ciało Haridasa Thakura, which, again, from a mundane perspective, would have been considered by a Brahmin Vaishnav to be untouchable for two reasons. które znów tak z materialnego punktu widzenia, tak w kulturze brahmińskiej byłoby widziane jako niedotykalne z dwóch powodów. One, because it was from a Muslim. Raz, bo to było ciało muzułmanina. And second, because it was a dead body. A dwa, że to już było martwe ciało. Neither of these reasons mattered at all for Chaitanya Mahaprabhu. Quite the opposite. Ale dla pana Chaitanya Mahaprabhu żaden z tych powodów nie miał żadnego znaczenia, wręcz przeciwnie. He was embracing the body of Haridas Thakur as the most glorious of bodies. On obejmował to ciało Haridasa Thakura jako najchwalebniejsze z ciał. And he was dancing with that body. I tańczył z tym ciałem. How would you like to have been present to witness that? Jak bardzo chcielibyście być obecni, być świadkiem tego wydarzenia? No? Yeah. Would be nice. Huh? Byłoby wspaniale. And then Lord Chaitanya he organized the samadhi, making the arrangements for the samadhi, the burial of Haridas Thakur. He organized a feast for everyone present. I wówczas pan Chaitanya Mahaprabhu zorganizował umieszczenie tego ciała w samadhi i zorganizowanie uczty dla wszystkich obecnych Vaishnavów. So then in the next chapter, we're at Antya-lila chapter 4, we have Sanatana Goswami visits the Lord at Jagannath Puri. I w następnym, już 4. rozdziale Antya-lili, Sanatana Goswami odwiedza pana Chaitanya w Jagannath Puri. Now, as you know, the Goswamis, Rupa Sanatana and the others, had been in Vrindavan, which means Sanatana Goswami had come a very long way by foot from Vrindavan to Puri. Jak wiecie, Rupa i Sanatana, tak samo jak inni Goswami, mieszkali we Vrindavan, także tutaj Sanatana musiał się strasznie daleko udać na piechotę. The route that Sanatana Goswami took was through the Jarikhand forest. Ta trasa, którą szedł Sanatana Goswami, prowadziła przez las Jarikhanda. And there he contacted, he became infected with a skin disease, a very serious skin disease. A tam załapał bardzo poważną chorobę skórną. It was so bad that pus was coming out of his body. Ona była tak poważna, że ropa wyciekała z jego ciała. Ropa? Worms? No, ropa. Okay. Tak. Pus. Yeah. By the time he gets to Puri, he's in terrible condition. I do czasu, gdy dotarł do Puri, był już w okropnym stanie. And he's in such bad condition that he doesn't want to come anywhere near Chaitanya Mahaprabhu. Był w tak złym stanie, że nie chciał w ogóle zbliżyć się gdziekolwiek w pobliże Chaitanya Mahaprabhu. He had one particular anxiety, and that was that Lord Chaitanya would embrace him. I tak szczególnie obawiał się tego, że pan Chaitanya może chcieć go objąć. If the Lord would embrace him with such a condition, certainly he would go to hell. I gdyby pan Chaitanya objął go w takich warunkach, to z pewnością udałby się do piekła. So better what? Better to commit suicide. Więc lepiej co? Lepiej popełnić samobójstwo. Now in the case of Junior Haridas, Chaitanya Mahaprabhu thought it was very good that he committed suicide. W przypadku Juniora Haridasa, pan Chaitanya myślał, że to było bardzo dobre, że on popełnił samobójstwo. When Sanatana Goswami even thought of committing suicide, Lord Chaitanya said to him,
don't even think of it. Ale gdy Sanatana Goswami pomyślał o tym, to pan Chaitanya już powiedział, nawet nie myśl o tym. Because your body is not your body. Bo Your twoje body ciało, is my body. twoje ciało nie jest moim ciałem, nie jest twoim ciałem, twoje ciało jest moim ciałem. Twoim ciałem nie jest twoim ciałem, twoim ciałem jest moim ciałem. Tak? Sorry. Przepraszam. Yeah, and he explained, I have service for you. I wyjaśnił, mam dla ciebie służbę. And sure enough, he embraced Sanatana Goswami. I z pewnością objął Sanatanę Goswamiego. And by embracing Sanatana Goswami became free from his diseased condition. I obejmując Sanatanę Goswamiego, uwolnił go od jego choroby. Now I need to pause to ask what is our schedule. It's now 6:30. Teraz potrzebuję... Amerykański rząd, no. To jakie jest to pytanie? Maharaj, w pierwszej części wykładu były poruszone bardzo ważne rzeczy. In the first part of the lecture you mentioned very important points. Bo druga część wykładu to była historia, trochę taka... The second part że tak was powiem, most like a story. ale to było bardzo ważne, które dotyczy nas wszystkich tu. But it was Maharaj, very ciebie important. też. I w każdego dnia, i w każdej chwili. You too, in all times. A co mam na myśli? Mam na myśli ten, co zacytował i byłbym bardzo Ci wdzięczny, Maharaj, też Ci tak powiem, nie wiem czy właściwie, żebyś zacytował tą czwartą zasadę, te 4 zasady, które należy robić, żeby się przybliżyć do Kryszny i żeby Kryszna na to spojrzał łaskawym okiem. These 4 principles that you mentioned in the beginning, the 4 things we have to do to be able to approach Krishna and be accepted by him. Czy Maharaj był łaskawy zacytować tę czwartą zasadę, bo o tym głównie mi chodzi. Can you quote this 4th principle? You want me to repeat? Or? Yes. Oh, okay. That's easy. To łatwe. No, dojdziemy właśnie do tego, czy to jest łatwe, czy nie łatwe. Zacytowanie jest łatwe. Ach, no to proszę bardzo. So first, in the Sanskrit language, Najpierw w sanskrycie. Trinadapi sunichena taroriva sahishana amanina manadena kirtaniya sada. So Trinadapi means more than grass, Trinadapi oznacza bardziej niż trawa. and Nicha means low, and Sunicha means very low. Nicza oznacza niski, a sunicza oznacza bardzo niski. So like grass, you know, we just walk on the grass doesn't complain. Więc tak jak trawa. Gdy chodzimy po trawie, trawa nie narzeka. And the grass is not destroyed by walking on it. It will spring back. Trawa też nie jest niszczona, gdy chodzimy po niej. Ona ponownie odrośnie. So the example is given of grass as that which for us to aspire, having a feeling of being lower than. Więc podany jest przykład trawy jako przykład tego, że powinniśmy aspirować, by być nawet jeszcze niższym niż trawa. And then taro, the taru is a tree. Tarorapi or sahishnuna. Hishna means to be tolerant. Taru oznacza drzewo, a hishnuna oznacza być tolerancyjnym. Sahishnuna with the tolerance of a tree. Z tolerancją drzewa. Sahishnuna. So, you know, trees have to tolerate everything that comes. The heat, the cold, the dryness. Drzewa muszą tolerować wszystko, co się pojawia. Gorąco, zimno, deszcze, nawet ścinanie. Trees don't have any way of complaining. They don't have any way of resisting. Drzewa nie mają sposobu, by się skarżyć, nie mają sposobu, by stawiać opór. So the example is given for us to learn that
our situation in this world is such that toleration is very important for our spiritual cultivation. Więc pokazane jest, że tolerancja jest bardzo ważna w naszym rozwoju duchowym. And then for the other two qualities, there's no analogy given. There's just the two terms. Pozostałe dwie cechy już nie mają analogii, są jedynie te dwa terminy. One is amanin, to be one who is not expecting that we get applause or whatever. Jednym jest amanin, że nie powinniśmy oczekiwać na oklaski ani żaden inny rodzaj honoru. Some sort of social approval is very important for all of us. Jakaś społeczna aprobata jest bardzo ważna dla nas wszystkich. We are social. It said we are social animals. Mówi się, że jesteśmy społecznymi zwierzętami. So it is natural, but to be expecting to get any kind of special honor, this can be very unfavorable for spiritual life. Także jest to naturalne, jednakże oczekiwanie jakiegoś szczególnego honoru jest bardzo niszczące w życiu duchowym. O to właśnie mi chodzi. Yeah, so that's what I wanted to mention. A jeszcze rozszerzę to zapytanie, to jeszcze nie jest końcowe. So I will elaborate on my question. Okay. Good. Bo muszę wykorzystać, że tu Maharaj jest i nie autorytatywnie So rozwinie I ten want temat. to use your presence to authoritatively clarify this. Okay. Chyba za nie ma. Teraz coś robi interesujące. Bo tam było powiedziane, że należy bezustannie względem siebie, znaczy jeden bhakta, czy tam wielbiciel, do drugiego go wychwalać, powiedzmy pochwalać i tak dalej. A psychologia mówi, że jak się kogoś za mocno wychwala, to jemu może, w cudzysłowie oczywiście, woda do głowy uderzyć, nie? A więc skutek odwrotny. So if one is praised too much, he may become like too proud. So the result will be the opposite. Right. Tak, dokładnie. O to mi chodzi i niech będzie łaskaw Maharaj to rozszerzyć, czy należy to praktykować, albo w jakiej formie, żeby czasem ta woda nie uderzyła tam. Glorifying other devotees, and if yes, then in what form? How to do it properly so the person doesn't become too proud? Bardzo dobre pytanie. There are so many ways to express our appreciation of devotees. Jest bardzo wiele różnych sposobów wyrażania naszego docenienia innych bhaktów. But first I want to say, let's not be sectarian and say only devotees. Ale najpierw trzeba podkreślić, byśmy nie byli tacy sektariańscy, żeby nie ograniczać się tylko do bhaktów. Rather, Ja powiedziałem wielbicieli też. Nie No, tylko ale proszę, pójdźmy poza wielbicielem, nie tylko przypomnienia. Ja powiedziałem, że jedne i drugie wymienimy. Ja nie jeden. Ale proszę, chodzi o to, nie bhaktów i nie wielbicieli. Chodzi o to, że to się tyczy nie tylko bhaktów, nie tylko wielbicieli, wszystkich. Ja rozumiem doskonale. okay, Yes, please go. we agree. Zgadzam się. I would say that the first point to recognize is the basic point, that everyone is part and parcel of the Supreme Person. Najpierw musimy uznać podstawową zasadę, że każda żywa istota jest integralną cząstką najwyższej istoty. And the Supreme Person is, by all definitions and from all points of view, praisable in all respects. A najwyższa istota z wszystkich punktów widzenia i pod każdym względem jest godna wszelkich pochwał. Co do Boga ja nie mam zastrzeżeń. Przepraszam, ja tylko Right. nasz tutaj. Wszystkich tu, którzy jesteśmy też między innymi. We're trying to take it one step at a time. Idziemy krok po kroku. Kroku po kroku. Thank you. Przepraszam, nie mówię po polsku. Okay, so recognizing that everyone is part of Krishna means recognizing that everyone has
qualities which are the same as Krishna, even if in minute quantity. Uznanie, że każdy jest cząstką Kryszny, oznacza, że uznanie, że każdy ma cechy Kryszny, nawet jeśli tylko w znikomym stopniu. And we can say that to be in an attitude of praise, it's more of an attitude than an action. Także to chwalenie jest bardziej postawą, a nie czynnością. An attitude which opens us. It opens us to, first of all, be able to appreciate others. Postawa, która po pierwsze pozwala nam docenić innych, to see qualities in others which are actually godly. widzieć w innych cechy, które naprawdę są boskie. And then to interact with such person in such ways that those godly qualities are brought out. They feel inspired to show those qualities more. I następnie postępować z tymi osobami w taki sposób, by te ich boskie cechy bardziej uwypuklić, uwidocznić, by oni bardziej tak zachowywali się w dany sposób. The opposite of this kind of praise, of showing appreciation, is the kind we call flattery. Przeciwieństwem takiego okazywania docenienia jest coś, co moglibyśmy nazwać schlebianiem. Which is you're praising somebody. Why? Because you have a motivation. You want to get something from that person. Wychwalasz kogoś. Dlaczego? Bo masz ukrytą motywację, chcesz coś dostać od tej osoby.